Share ka van tuah ta la. Kan van thok ko lai aw. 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 Kan lai aa ṭhik mi um maw? Kuva na lai aa ṭhik mi um maw? Um lo. Okay. Tuzaan zong Pathian nih lam a kan hruai i Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak chuak kho ṭhan. A hmasa bik ah Pathian min ka rak kan thangṭhat. Tu bantukin ram le miphun ca nunnak a pemi hna hika hmunhma zeitik caan paoh ah upatnak kan pek hna. Raldohnak a hliam a tuarmi dihlak ramleng ah a ummi pi hna nih thlacamnak an siseh, kan ti khawh tawk chaw le va an siseh, hetchet tiah kanmah le kan dirhmun kan sining cio in kan in philh hna lo, kan in dir peng pi peng hna. Ram chungah ral a do cuahmahmi kan ralkap vialte zeitik hmanh ah kan in philh hna lo, nan hnu lei in mipi kan dir peng ko ti kha hawihlan te ah ka van chim ta. Hi tuzaan hi hawi i hngak loin kan van ot colh, zeicahtiah cun tuzaan hi kan khuallian hi bia tampi a neimi a si, bia a rummi a si. Caan sau nawn te biaruah kan duh caah khan rianrang deuh tein caan kan van otmi kha a si. Kan hramthawknak keimah nih thla ka cam lai. Cu khawh in cun kan caan kan hon ot te lai i Vaurawng phei share kha rak kan tuahpiak u, rak kan zohtu mizapi nan dihlak a rak chuak chungmi nih khan share rak tuah u. Zeicah ti cun tu zan ah hika CDF Thantlang kan GS Salai Kham Pek Lian hi a bia ngaih hi a phu taktak mi si. An i manh caan te i kan sin i an ṭhut khawh caan ah hin mi tampi nih an bia hi a bia hi ngai ve u ti kha kan duhmi si caah khan Vaurawng phei kha share rak tuah u law midang zong nih fawibai tein a biachim an ngaih khawh lai. Asiahcun thlacamnak keimah nih ka nei lai i thlacam hna sih. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat zungzal ko seh. Tuzaan caan zong kan nunnak lam na kan hruai i Vaurawng ṭim le hika ah Thantlang CDF kan GS hmunkhat tiah mipi hna hmaika ah ṭhu in kan dothlennak kong he pehtlai in bia a chimrel dingmi kan si. Kan hmur kan ka nang nih kan kilveng. Bawipa Pathian kan tuahsernak vialte hna hi nangmah na tlakpimi siseh law Bawipa cuticun nang nih thluachuah pe in kan miphun dothlennak caah santlaihnak neihter hram ko. Kan ti sualmi umnak hnga lo ding caah Satan tukforhnak chungin kan khamh law kan caan kan hmannak chungah nang nih kan kilve. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Siahcun hawihlan tiah tuzaan ah hika kan khuallian Salai kan GS nih a van kan ṭhutpi i Salai Kham nih a van kan ṭhutpi i kan i lawm taktak. I zahan zan ah Pu Htet nih a kan ṭhutpi i Thantlang update zeimawzat a kan pek i mipi nih online i media nih an rak ṭialmi tete thawngpang kan theihmi tete nih khan zeimawzat kan tha a kan nuamhter. Zahan ah Pu Ṭhet nih zeimawzat update a van kan tuah. Tuzan ngei ah hin CDF Thantlang i kan GS nih a herh ko tiah an timi a ruahmi paohpaoh update a tuah pinah a mipi sinah lawmhnak zong siseh thazaang peknak zong siseh zalong tein chimnak caan a nei lai i cu hnu ah cun hal duhmi tete bia i ruah duhmi tete zong kha caan pek ngai in tuzan hi bia kan van i ruah hna lai. I cu he pehtlai in tilim operation kha kan i hmaithlakmi a si i drone cawknak ca tiah tlang kan aumi kha a dih rih lo. I mi tampi kut samhmi nan um i a sam rih lomi zong nan um caah siaherhnak a neimi nih kut rak sam rih khawh a si. I drone kan cawkmi kha zeimawzat tuzan zong update a tuah lai i a hmun a phan zeimawzat zong an hman cang. I cuticun mipi hna ṭangrual le vaurawng hna nih kan rianṭuannak kha mitpuh kuttong in a tak in thil a tling pengmi a si caah khan thachia lo tein mipi hna thazaang rak chuah rih ko nan kut rak samh rih u. Cun atu lio ah Kawlram ram chungah tilian ruangah harsatnak a thongthong in a tongmi hna, ngaihchiatnak a tongmi hna kan mipi tampi an um. Nan rethei, kan rethei tiah kan ti lengmang nain kanmah nak a harsami hna bawmhchanhnak caah cun nang le kei cu kan re a thei rih lo. Kanmah nak i a re theimi an um. Kannih cu khua caan ah kut a samh rih lomi kut samhnak ah a daithlangmi le bong hi cu zeihmanh tuaktan lo ngai i ummi le bong hi cu retheihnak pakhat hmanh kan nei hlei lo. Le cucaah cun ramleng ah a ummi mipi hna nih hin kanmah hi a vuivai ding kan si lo. A vuivai ding tlak i phaisa a thomi hi cu an um ve ko. Hetchet tiah a thomi an um ve ko. Asinain za ah 80 hi cu hetchet tiah a thomi kan si lo. I kanmah le sirem ning in a thomi kan um i cun a tho rih lo zong hi tampi kan um taktak rih ko. Cucaah cun hi bantuk caan tete ah hin lungsau in thlachiat ruat in vawlei ah hin voikhat lawng kan nun ko lai ca kan nun chungah hin thil ṭha hi a si khawh chungin tuah ko usih. Kan minung hawi caah santlaihnak tam deuh kan neih paoh le midang caah ṭhatnak tam deuh kan tuah paoh le kanmah ah lunglawmhnak a um. Pathian nih a kan hmuh ning le a kan ruah ning tu cu amah Pathian kut chungah a ummi a si caah kan tuahmi ruangah porhlawtnak pakhat hmanh kan nei kho lo. Asinain thil ṭha kan tuahmi ruangah kanmah tu ahcun lawmhnak cu a um, hnangamnak a um, kan i lunghmuih kan ti lai cu. Cucaah cun nun man a neimi ah kan i ruat. Cucaah midang caah a nung khomi paoh vawlei cungah mi vanṭha an si ko. I cucaah cun atu bantukin kan hmaika bawmh awk a ummi hna kan si khawh tawk te kan bawmhmi hna hi kan caah rian ṭha rian lianngan ṭuan a si ti kha caan zeimawzat mipi van i hngahnak ah cute cu van forhfial ta hna ka duh i ka van chim ta. Asiahcun atu hi minung 300 renglo nih an van kan zoh cang ko caah khan biaruahnak kan kalpi colh lai i hika hin kan GS na cungah kan i lawm. Atu hi nangmah caan a si lai zalong tein na duhmi paoh chimnak caan si lai. Nih hnu tu ah biahalnak tete kan herhmi tete um si le halnak le lehnak tun caan kan hmang ṭhan te lai. Upatnak kan in pek, kan i lawm. Nangmah caan siseh. Siseh law, pamawi tampi lawmhnak ka ngei i tuchun tuzan tuzing zong hi kan dothlennak kong he pehtlai in harnak kan tonmi cungah zeitindah kan i bawmh lai timi kong he pehtlai in siseh, cucun Thantlang khuachung kahdohnak kong he pehtlai in siseh, cucun Kawl rawn lei ah hmun rawn lei ah kokek harnak ruangah tilian nih a phum hna i harsa ngai in awlokchong vansang in a ummi hna bawmhnak ding caah tiah hika zawn ah pehzul tein tlang a kan aupiak khotu Vaurawng kan pa le kan hruaitu nan cungah kan i lawm taktak ti kha biahmai song ah vun chim ta ka duh i tulio boruak cu kan theih lengmang bantuk kan si i tilet hi phun hnih a um ti khawh si. Cucu zei thil si ti si ahcun hika zawn ah Vaurawng nih a aupi mi tilian le Thantlang kahdohnak ti kha si. Thantlang khua chungah SAC ralhrang kahnak tihrah kan pah cuahmah ve. Tilian Thantlang khua chungah a tlun cuahmah ve lio si. Cu rualrual in hmunrawn ah kan Myanmar ram chung khualai ah a ummi a laifang ah a ummi kan mipi hna tilian ruangah har ngai in khua an sak lio a si. Cuticun tilian hmun hnih kan pah cuahmah lio a si tikah hi kong he pehtlai in caan tlawmpal chim khawh kan van i zuam lai i i Pathian nih a kan dawt i hmaizong a van chim ta ka duhmi cu zeithil si ti si ahcun zei thil kan tuah hmanh ah kan rak tuahmi te hi a lak rak si lo ti hi kan raldohnak kong he pehtlai in seh harnak kan tonmi chungah keimah pumpak kan tampi ka tonmi um. Cucaah cun hi kan tuahmi dothlennak kan tuahmi Thantlang a bik in CDF Thantlang le CNA CDF phu hna nih Thantlang kah kan thok cang lai ti kan rak ti lio in thlacam bu tein kan rak thok i cu thlacam bu ti kan thok rualrual cun Pathian nih hin teinak a kan pek hrimhrim ko lai ti kha hika zawn ah ka biahram domhnak si law cu bantuk cun Pathian min in teinak kan hmuh lai ti khan ka van donghter ṭhan ti lai i atu September thla van chuah ah hin September thla a van chuak i kan mipi hna ramchung ramleng nan khuaruah ning tampi ai thleng lai dah tiah ka ruat. Cucu zei thla si ti si ahcun 2021 dirhmun background kan zoh a si si ahcun Thantlang khua chungah tuchun ni hi awlokchong vansang an khua kan rak sak lio si. September thla le October thla hi lu tong hngal lo in ruak kan i hum, kan tlik, kan zam thla a si. Kan inn le kan lo a kangh thla a si. I cucu zei thla si ti si ahcun Tu thla ni 19 hi Myanmar Time kan chim a si si ahcun kan mitthli thlan hmun ah a tlak cuahmah lio caan a rak si. 2021 September ni 18 ah hin Thantlang khua chungah kahdohnak tlawmpal zeimawzat a rak um. I cu cun ralhrang minung 15 hrawng kan rak thah hna CNA le CDF nih kah a rak si i i suimilam pahnih pathum chung hrawng rak kah a si i cu ahcun ralhrang lei zeimawzat an thih tikah kan inn le kan lo khangh hram an rak thok. I cu ahcun tu tuchun ni kan ti lai cu inn 20 khangh hram an rak thokmi a si. Le zanlei ah cu bantukin mipi inn a kangh tikah kan pastor cheukhat le kan khuanu khuapa cheukhat hna inn phalh dingah an rak chuak. I an rak chuak i cu ahcun kan pastor biakkolh kan ti i pastor Cung Biak Hum zong a rak kal ve i suimilam pali tluk ah cu a van kal i a zuan pa ah palik sakhan kam in ralhrang minung pathum nih an rak orh i an rak kah hna. Hi zanlei pali hrawnghrang ah an rak kah ka si i ai her ṭhan i kir ṭhan ding in ai her i a liang ah an rak khen i lamkam ah a tlu. Cu a tluk thawng cu a kiangkap ummi kan mipi nih a hram thawng an theih. Cu a hram thawng an theih pah cuahmah bu cun ralhrang nih an van fuh i voi hnih voi thum a ṭang ah an kah i an nolh i a nunnak a rak liam. Cuticun kan pastor, kan mithmuh kan Pathian bantuk ah kan i ruahmi ralhrang hriam ruangah hrum uahmah in ai thluahmah in a rak um lio ni caan kha si i cuticun harnak kan rak ton lio a si tikah kanmah zong kan ngaih a chia, kan mipi kan mitthli a rak tlakmi a si. Cu i a thaisung Sui Tha nih bia a kan cahmi cu zeithla si ti si ahcun ka nau le zei si hmanh ah Thih phung si ko na nain ka lungfah bikmi cu kan pa a thih i a kutdong hrolh kan i ṭhitumnak cik in kutdong hrolh tiah a kan lakpiakmi hi ka ngaihchia tuk ka celh hrimhrim lo. Cucaah cun nanmah hrimhrim nih phuba nan kan lakpiak lai tiah bia a rak kan chimh. I cu rualrual in kan ngaih a rak chia tuk tikah. Lai meithal te kan rak i tlaih i zeitindah Thantlang chungah hin cawlcanghnak kan tuah lai ti kha kan rak ruat colh. Cucu zei thil si ti si ahcun Pastor Biak Kolh ruak an van humh inn hmanh kir manh ti loin thlan hmun in te khan kan mipi an rak zaam. An rak zaam i thil zong ken lo in te khan an rak um tikah a celh hi kan celh lo i si khawh chung in kan ti cawlcangh ding khi kan rak i tim. I kan rak i timh tikah zei bantuk thil hmanh chuak seh ti bantukin kan mit a mui i cawlcangh kan rak i tim i kan pastor te nih a zei si hmanh ah nan lungfah lung in nan thinhan lung in thil tuah hrimhrim hlah u. Raltuk timi cu lungfah bu in raltuk phung si lo, ral kah phung si lo ti kha an rak kan hnemhnak si. I atu kum khat hnu kum khat kan kal cang i kum thum kan kal i kha lio ah khan khati khan kan pastor te nih rak kan hnem hlah hna hlah sehlaw zei thil dak kan rak ton hnga. Mah nakin a fak deuhmi harnak kan rak tong kho men. I cucu nikhat hnu nikhat kan kal hnu in ka fianmi a si. Le cute cu tuchun ni hi hi kan Thantlang kahdohnak kong he pehtlai in siseh, kan Thantlang dirhmun sining ni le thla caan a si tikah mah te kha biahmaiṭhi bantuk in van chim ta ka duhmi si. I a dot hnihnak ah van chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun atu ah hika zawn ah Pu Mawi nih chim bantuk in Tilim Operation 4 kan timi a kal cuahmah lio si. I Tilim Operation 4 kan timi a kal cuahmah lio si tikah a ni caan a sau cang i a dotdot in nikhat hnu nikhat kan cawlcanghnak van chim ahcun a sau tuk ding a si tikah cawh hrup in khan ka van chim lai i ka duhnak paoh kha ka van chim ko lai i khati khan a ngaih zia tu kha thiam rak i zuam te usih law. Caan a sau tiah mipi kan phunzai, kan la kho lo e tiah kan phunzai i a ni kan tuak si si ahcun ni cu a kal ko. I tuchun ni tiang kan zoh si ni 70 le nikhat kan rau. I meithal kah kan puah thok in kan rel a si si ahcun ni 60 kan rau. I kan i timhlamh ralkap kan i fonh in kan tuak a si si ni 70 le nikhat tluk kan rau cang. I Laimi hi kan lung a rang. Kan lung a rang thil siseh ti kan duhmi vuk vuk tiah cang seh ti khi a duhmi miphun kan rak si. Tikah atu ah ramchung ramleng kan mipi zong nih ziah kan lak khawh bal lo tiah khi a chimmi tampi kan um. Lung awṭawm in khua a ruatmi tampi kan um ko. Nanain cucu mawh kan in phurh hrimhrim hna lo. Tei nan duh tuk ruangah a si ti kha kanmah zong nih hika zawn ah i miphun ralkap nih cucu kan ruahmi a si. I kam khat le ruah awk a ummi cu khi voikhat lungthawh voikhat ah si colh seh timi lungput in ral tei khi a rak ngah lo ti khi cu nan kan fian piak ve ding kan duh ngaingai. Voikhat lungthawh in ral tei khawh siseh Thantlang kan laknak sau tuk cang lai. Kan lim diam cang lai 2022 in kan rak lak cang lai. Voikhat lungthawh voikhat kah ti bantuk pawl lak awk rak ṭha seh law kan laknak sau tuk cang lai. Nana in ral tuk ahcun khati kan thil a rak kal lo caah khan zei kan ti lai. Tuchun ni tiang kan strategy ning tein biuha ning tein Thantlang laknak kongah Tilim Operation 4 a kal cuahmah mi ah kan kal ko. Cu rualrual in kan tei cangnak hmun tampi a um. I kam khatalei kan chim si ahcun a lu kan thlongh. A lu bul. I zoh usih law caan a sauh lai caah khan atu ah a tangmi NLD zung kan ti lengmang mi hi August thla ni sarih in kah hram kan thok. July thla ni 28 ah auto tlang kan thlak i August thla ni nga ah tatkung kan lak khawh. I curual rual in i NLD zung hi thla August thla ni sarih ah kan thok. Le August thla chung bak ah hin ni 20 hrawnghrang tluk ah hin NLD zung khi voi 11 bak offensive kan tuah. Tam bak. Mu thlakhat chung i offensive bak in major operation bak in voi 11 tuah cu a tam bak. I cu kan tuah rualrual hmun dangdang te kan kap maw kap ṭhiamṭhiam. Cu NLD zung kan kah pah an van ṭheo in ralhrang minung pakul tluk hi choh nih hmunhma an laknak kan lak khawh. Le zei thil si ti si ahcun kam khat le raltuk cu ruah ning in thil a kal lomi thil a tampi kan ti lengmang mi cungah kan ruahnak nakin NLD hi kan rau ko kan rau ko. Tikah khi zei kan ti lai strategy phun dang in a van i thleng ṭhan i September thla in strategy van i thleng. I strategy van i thleng i zei thil si ti si ahcun cu ahcun ah ah He zei kan ti Thantlang khua chungah hin NLD zung lawng hi kan mitthlam in kan cuanter tawn rua ti khin ka ruah. NLD zung lawng hi ralhrang umnak ralhrang nih hmunhma an khuarnak a tangmi si hrimhrim lo. NLD zung pin ah hin hmun thum hmun li an um rih. Cucaah cun ralhrang dirhmun sining zoh in khan kanmah kan him biknak ding a si lai tiin le kan tei khawhnak ding a si lai tiah strategy van thlen a si i September thla thawk in van thlen le cangka an September thla nithum ninga ah hmun hnih bak ralhrang nih hmunhma an khuarnak TBC biakinn le TABC hmunhma kan lak colh khawh. Na chim duhmi cu zei si ti si ahcun khi teinak khi khi kam khatal in mipi nih kan theih um ko ti khi chim ka duhmi ka si. I cun kan kal ṭhan i atu uh, NLD uh, zung si loin Byuha a van i thlen hnu ah Lai Vila kan timi hi September thla ni hra in kahram kan thok i thla ni hlei sarih ah kan lak khawh. Ti ni sarih kan rau ti khawh ka si. Le cucu zei thla si ti si ahcun thla ni hlei sarih zinglei nazi 11 le cheu in kan thok i zanlei 4 tluk ah clearance ṭha tein kan tuah khawh. Kan lak dih khawh, kan kut cungah a phan dih kho. Le chim duhmi cu zei thla si ti si ahcun atu ah hi Lai Vila hmunhma kan timi hi zeitluk in dah a biapit ti si ahcun catkung siseh cucun hi vialte NLD zung kan timi hmunhma ralhrang nih hmunhma an khuarnak a thla in kan kahnak hmunhma khi zeithla si ti si ahcun Lai Vila kan timi nih biatak tein a bawmh ruangah a har khunnak khi rak si. Kam khat talei chim kan chim si ahcun thlam kan sak tikah thlichia tilet nih thlam pakhat a tluk khawh lonak dingah dohphit kan doh tawn. Macu dohphit nih cun a khamh. Cu bantuk in NLD zung caah khin dohphit in ai hmangmi cu nizan ti ni ah kan lakmi Lai Vila um khi a si. Ralhrang hmunhma khuarnak. I khi Lai Vila khi an dohphit bak a si tikah mah khi an dohphit kan phelh khawh. Le cucu zeithla si ti si ahcun hi Thantlang laknak ah hin hi kan lak cianak hmun kan lak nizan timi kan laknak Lai Vila hmunhma a biapi taktak mi ralhrang nih a chiatchia cia taktak nak ah hmunhma an khuarnak si. Tikah hihi Pathian nih zei kan ti lai a caan rau kan ti ko na nain a caan hmaan sining tein dotkhat hnu dotkhat in teinak hi a kan pek thliahmah ko ti khi a lang. Le keimah pumpak in khua ka tuak i ka ruahmi cu zeithil si ti si ahcun zoh u law 2022 23 ah Awtu tlang July thla ni 19 an kan thlak i kan mipi cu rualrual in miphun ralkap nih kahdohnak kan tuah ṭhan i kan mitthli a tlak thla bak ah Awtu tlang kan lak ṭhan. Cucun zeithil si rih ti sin Thantlang hi zoh u law September thla ni 18 thok in kan mitthli tlak ai thok. Mipi nih thi lo lo Myanmar ram chungah khangh hmaisa bik a si i myu khangh hmaisa bik a si ai thoknak thla a si. Cu rualrual in September thla le October thla hi biatak tiin kan ngaih a chia i chim duhmi cu ralhrang nih a kan khangh i kan lung a rawh thla a si. Tikah cu bantuk in hi tluk in kan ngaih a chia kan ti lio caan thla ti hna hin Pathian nih hiti bantuk in atu thla ni 17 ah Lai Vila zong teinak a kan pekmi hi Pathian nih kan ngaih a chiat lio caan te lila ah hin lunglawmhnak a kan pek ti khi keimah nih khin khi ka tungtet dan ka si. Kan mitthli a rak tlak lio, kan lung a rak rawk tuk lio, ngakchia ti lo tar ti lo in awlokchong kan um lio caan te ah khin Pathian nih hin teinak a rak kan pek ṭhan ko ti khi i cucu hi keimah pumpang ka hmuh khawhmi si. Cucu zeithil si kan ti si ahcun a hramthawk ah ka chim bantukin si Thantlang Thantlang ka sungah kahdohnak kan tuah cang lai tiah kan rak ti ah hin Pathian sinah apnak kan rak nei. 2021 May thla ni 15 hin pastor te sawm in ṭha tein Pathian sinah thlacamnak kan rak nei. Pathian kan bawm kahdohnak Thantlang sung kan tuah cang lai. Kan hriamnam nih teinak a kan pe kho lai lo. Na kan bawmh hau tiah pastor sawm in thlacamnak ṭha tein kan rak tuah. Cu bantuk in cu kan tuahmi theipar cu hi ral kan tuknak ah hin Pathian nih thluachuah kan pek i kan ngaih rak chiat lio caan tein teinak a kan pek lengmang ko ti khi keimah pumpak hna nih cun ka hmuh khawhmi khi si. Le zoh u law Zeiruang ah dah hi tluk hin hi caan nan rauh? Zeiruang ah dah hi tluk in nan i harh ti zong khi nan kan ti ko lai. Nan kan ti ko lai. I a hngaktu caah cun a har tuk tham cu aw thil timi cu a hngaktu caah cun khi caan khi nikhat te hmanh khi kal har ngaingai. I zoh u law zeitluk in dah i hi Thantlang khua chungah a ummi Awtu tlang ah a ummi ralhrang pawl hi i kan kah cuahmah i tilim operation 4 kan kahmi hi an lung a ṭhawn ti si ahcun Thantlang khuachung i siseh hika kiangkap i ummi cu vai atu bantuk sisi pakhat kan tuah i an i tifen ko ahcun rank kai lawng ti si caw. Bo khat kha bo hnih an chiah hna caw. Captain kha major ah an kaiter hna caw. I rank kai khan duh tuk. Rank kai an duh tuk. An lungthin ah hin. Cucun zeitluk in dah an lungkhawn ti si ahcun i anmah ṭatrin chungah hin zeitluk in dah i i Thantlang khua chung i ralhrang a chiahmi an biapit ti si ahcun i anmah chung in ralkap ṭha timi le chimh ngai lo deuh a khong deuh timi pitran piaknak ah hin Thantlang khua chung hi an i kua ti si. Cucun i ṭapmah khunkhun awṭu tlang kan vei lio i kan lak lio i minung pakhat a nun a nung in kan rak tlaihmi hna kha a lungkhon khawh ning cu khuaruahhar si. Hiti ti bia van ruah ah hin thi na duh maw van ti zongah nanmah nanmah nawl ti ka si ko. Ka duh lo ti zong ka si hlei lo. Thi na duh maw ti nanmah nawl ti ka si. Khattalei hoi kar te khan a ṭazaih hna a phoih le hlonh cu aw. Ya na phoih na hlonh van ti tikah teih kha ciah re khunkhun teih kha ciah re ti ka si ko. Cu tluk cun an lungkhong an lungkhong taktak. I cu lawng si lo zei thla siri ti siat cun i information ti bantuk ko zong an ngah lo tikah anmah lawng hi ting ding an ruah. Cucun anmah caah hin i kalnak lam um ti lo. I defend ko lo khan cun kalnak lam um ti lo. Letnet cheh lan duh fawn lo. Cucaah cun i zei kan ti lai kanmah zong nih Chinland government ralkap zong nih tluk in a lungkhongmi a ṭhawngmi kan kah cuahmah hna tikah kanmah kan himnak ding kan nih cu communist bantuk in raltumi kan si lo. Kan himnak dingah Kawl in teifawn ṭung ka kha ruahmi ka si. Cucaah cun a caan kong ah hin kan lung a buai lo kannih cu. Nain kan thinlung ummi cu kan tei hrimhrim lai timi lungput tu kha um. A caan a tawi a rauh kong ah kan buai lo. Kan tei hrimhrim lai timi lungput tu a um. I zoh law ralhrang dirhmun zong in zeitluk in dah an har, an um ek khen i chuah ve ko. An um ek bak khen i chuah ve. Hi tilim operation 4 Thantlang kahdohnak kan tuah chungah hin zoh law i vanlawng bak nih hin dawh voi tam tuk kah he nan theih ko hi aw miakpi na van kan thuat hi aw voi 20 leng kai bak dawh vanlawng nih hi kan umnak hmun kan kah so voi 20 leng a van thla so le thilri zong a thlak timi hi zoh law i khi kan nih hna le mino ca le bang ahcun vanlawng i thil thlak timi khi amak tuk cang khi dirhmun ka Thantlang ah an phan ko I thil a thlakmi kan zoh tikah hi zeizong khi um hlei ve lo. An kuan le zen rak dih tuk cang ca kuan le zen zeimawzat hei ti bantuk kanmah nih kan charmi zeimawzat um cang tikah voi thum chung a thlakmi an Cun khi fruit and ba ti bantuk pawl tete khi si. An kuan i an chanhmi hna zoh zong ah khan zei thil si ti si ahcun i August thla a thlakmi hna pawl hi July thla i July thla dih i a sermi khin si ko. An kuan zen zong khi rak dih tuk ve. Cucun zeithil si rih ti kan nih hna ahcun thil tom phun khan hei thlak ko. Le ralhrang nih phun hnih in thil thlak ah a thlak. Le pawng zanga tluk hrawnghrang khi jet fighter nih a kah i a puak kan timi bantuk khin khi zei kan ti lai a kah i puak lo ding in anmah sakhan umnak kam ah a kah i puak lo ding in a va tla. A va tla i mah kha an phong an phong a chungah khan thilri yaih kha hei ti bantuk pawl khi a lak. Kanmah sinah cun Chin ram cu bantuk cam hmang lo nain Luaikaw hrawnghrang hna khin cun Kaya hrawnghrang hna khin cun mu mah kha a rak hman. Cu phun hnih cu keimah pumpak ka theih ning ka si. Le chim duhmi cu zei si ti si ahcun cu bantuk in a an thil tuahmi zoh tikah zeitluk in dah an har ti cu a piang bak. Cu hlan ah Thantlang kahdohnak tampi a um i hi kahdohnak tampi chungah hin ralbawi a thimi hna ai hliammi hna an um le bang ahcun a rannak nih vanlawng nih van lak colh. I ralkahnak hmunhma i vui ti khi um bal lo. Nain atu cu i lak awk a ṭhat lo tikah hliam tuarmi zong an i la kho lo. Khati khan an i chang. Hliam tuar tampi an um. I August thla ni 26 ah NLD zung kan rak kah lio ah zeitluk CTC an ruak an i vui. I zeitluk hmanh in cu hlan a thimi hi i vui khi um bal lo. Le cu an i vui ahcun zeitluk kan ruah khawh ti si ahcun an bawi pakhat a thi ti khi kan ruah khawhmi ka si. Cu hlan an bawi pakhat a thih tikah vanlawng in si khawh chung in a pakhat a van ra i vanlawng pathum hlan a rak van ven i kha tikhan a ruak la kha van ra tawn. Nan tu ahcun kha pawl kan tuah kho hlei ti lo. An tuah kho hlei ti lo. An umnak hmun ah khan an i vui ko. Cucun zei thil si rih ti si ahcun i hi chungah hin CDM kan ti lai cu ral khi hnichohku ralhrang minung pahnih le minung pahnih le palik pali CDM an tuah cang. Kan theih bantuk in thla ni 16 ah minung pathum Lai Vila ummi CDM an tuah full arm in. I cu ahcun zei si ti si ahcun anmah sining tampi kan theihmi um. Kan theihmi um. Cu rual rual 16 ah CDM an tuah a thaizing 17 ah Lai Vila kan lak bak kha. Zei si ti cun an kuan zian an nei maw nei ti hlah an har tuk. Hma pumi tam tuk an rak um. Raltu kholo tam tuk an rak um. Hi cucun zei si ti cun anmah le anmah zong hi CDM tuah a duhmi tampi an um. Nanain anmah chungah an i zumh lo caah hin hi an chim ngam lo, pehtlaihnak lan neih fawn lo tikah khakha khati kan harsa nan rak um. Cucun mipi nih zeitindah rawl an ei hnga, zeitindah an um hnga ti khi kan buai ngaingai. I rawl an ei zong an khur chung an chuah lo tikah vok rawl pe khin an pe ti si. Minung pakhat nih balṭin phu khin a va kal a umnak kip ah kunbun a va ti le meh lo huaha te khan a va chiah tak a kal tak te khan ei khi si. Wow. Zeitindah an zun an zun an ek an ek ti zongah an chuah khawh lo tikah an umnak hmunhma ah vawlei in khor i khan an zun an zun an ek an ek an chilh ṭhan. A cungah an um ṭhan. Chim duhmi cu mu zeitluk in dah an har. Ha pumi zong tam tuk an um tikah cu tluk cun an har nan dawh an hnik cu. Ti duhmi cu an hnek mi cu zei si ti si ahcun rengka i duh ruang hrang hlennak mu a thil si lo ruang hrang an chimmi hna ruangah khan an i hne ko cu aw. Ti can can mu cu tluk harsa mi cu. Le chim duhmi cu Pathian nih hi Thantlang kan lak khawhnak ding ah hin caan zeimawzat a kan rak pek ko nain kan rak i hnek khawh lo ruangah dawh hi kan sungh lengmang hi ka timi kha i hnek bak ka rak hau ve tu dirhmun ah hin kan hnek bak hau. I ram chung ram leng a bik in ram leng kan si zongah strategy kha tampi van suai len duh hlah cutin an kah lo caah si ko lai cutin tu ah an lak colh ko lai ti kha tampi ka rak suai len duh hlah hau lo. Cun online zong ah tampi kha support a herh lomi kha chim hau lo. I ralhrang he kan i kap ral le ral cu i kah cuahmah lio ahcun ongoing si tu hi i kah cuahmah lio ahcun siseh i kah lo hnu zong ah siseh kan ral kan teinak ding ah kan ata chiat thil pakhat a simi zeitik hmanh ah online ah chim lo ding langhter langhter phung si lo. Langhter phung si lo. Cucu kan va langhter mi cu zei thil si ti si ahcun makha an theih cang hnu ahcun makha defend nak kha makha teinak ding kan tuaktan colh ve cu a phung si lo. Cucaah cun atu ral kan do Thantlang zong kan kap CDF in Thantlang in te kan si. Thantlang zong chimnak nawl spokesperson kan um. CNA zong nih spokesperson an nei. Chimnak nawl a neitu nih a herh an tin an chim ko lai kan chim ko lai. Za u law AA ti hna khi an kan chimhmi cu anmah AA kong khi i kah lo zong seh khual an tlawn seh an chim sen ti dan si ti si caw. Chim duhmi cu mah kong mah sining kha ral tuk lio cun chim phung bak si lo. Cucaah cun zoh u law mi zei nih dek khi khi chim a kan fial hnga. Cucun mi zei nih dek post a kan fial hnga. Cucu kan ralrin a hau. A herh a herh tiah chim awk a ṭhami hika zawn ah chimnak nawl neitu kawrong ah CNA zong siseh CDF Thantlang siseh kan um ko. Na chim duhmi cu zei thil si ti si ahcun atu bantuk ongoing a kal lio i kan ṭhawnnak thilri a simi langhter te hna theihter te hna khi a phung bak si lo. Cucu kan i hau. Cucu kan i ralrin a hau. I zoh law tu lio a ṭha bikmi cu zei thil si ti sian cu bantuk in kan ṭhawng i cu bantuk in kan vai i ti ka hau lo chim hau lo. A herh bikmi cu zei thil si ti sian pehtlai tein ramchung ramleng kan mipi hna nih ral kan tei khawhnak dingah punghman in thlakhat ah thlakhat ah thong ah sorry zakhat na thawh si in makha punghman tein thawh ko. Zarhkhat ah 50 na thawh sin makha punghman tein thawh ko. I kan pekmi kan thawhmi pehtlai tein kan thawh khawh a si si ahcun kanmah zong nih pehtlai tein ral kan tei kan kah khawh ve lai. Cucu Thantlang kahnak ding ral teinak ding ah kan Chinram himnak ding ah a biapi bikmi si. Zoh law punghman tein pe ko usih. A rauh hlan ah thawngpang ṭha tampi nan theih ko lai. I i thuhnawh ding khi um ti lo tu cu fiang te chim ko si si ahcun ralhrang zong khi an thilri a dih tuk. Thilri an i damh chom Thantlang a van kuat a kan kah. A dih in an cah ṭhan hna an damh chom an kah chom ve hna. Cu ve bantuk in kan nih zong nan thawh nan kan kuat kan i damh kan kah ve hna. Kan i khat. Kan i khat. Damh chom kah chom ralhrang zong stock nei lo nak an kan kah ve ko kanmah zong stock nei lo kan kah ve ko hna. Le chim duhmi cu zei si ti si ahcun atu bantuk caan ah hin hi a caan rau tuk e ti ah khan buai ding si lo. Cucun cunglei in vanlawng zong ka ṭih ding si lo. A biapi bikmi cu zei si ti si khi vanlawng nakin siseh ṭih a nung deuhmi ralhrang Thantlang khua chungah minung zakhat lawng dawh kan kah hi aw minung zakhat hrawnghrang lawng dawh an si hi aw ṭih a nung taktakmi cu zei sin phaisa pek lo ka ṭih nung tuk hi aw tu ah thawh lo lungdongh phun ka ṭih nung tuk lungdongh phun ka ṭih nung tuk atu Thantlang kahdohnak kong he pehtlai cucaah strategy a ṭha bikmi cu pehzul tein kan bawm ko u cun pehzul tein kan bawmh sian kan sining tein pehzul tein kan kah khawh lai a rauh hlan a teinak kan hmuh lai cucu a biapi bikmi tu a kal cuahmah mi a si cucu khi phundang ruat lo in ma cucu khi kan dirhmun sining kha fak deuh in van ka van chim cah khan si i zeitluk si tin ka lung a tlin tukmi tutan kahdohnak ah zeitluk si tin Chinland government min ra kan do i command a tlaitu nih hin khi CDF zong kan um CNA zong kan um nain a kan dawt dih command tlaitu nih hin CNA A ti um lo CDF A ti um lo ral hmun ah minung pakhat nih ralkap nih a neih dingmi thilri vialte cu phihkhar khawh dih ai zuam a kan dawt dih thleidannak um lo tein a kan dawt dih cucu i zei kan ti lai i hriamtlai pakhat le pakhat zei kan ti lai Chin miphun hriamtlai tampi kan um kan ti i cu bantuk in khi zei kan ti lai command a tlaitu nih commander nih i ruang tein a kan zoh khawhmi kan thazaang taktak rak si ti khi kei cu keimah pumpak in ka hmuh khawhmi ka si. E cucaah cun atu bantuk in caan a rauh kong ah kan lung zor hrimhrim hlah seh. Zoh u law Tuluk phungthluk ah ummi cu zei si ti si an kal a der tukmi khi va sawi hlah. Nana na ruah dingmi cu zei ruang dah kal a der? A ke ah ma hling nih chun ai denhmi ka denh ma ai tiat deuh caah si zei ruang dah timi tu khi va hlat hmasa ti ka si. Cucaah cun atu bantuk in caan a rau kawi kan timi khi a ruang kha kan in chimh peng hna. Caan kan doh dohnak a ruang kha zeithil si? An tei kho lai lo, an kap kho lai lo, an fum tuk i caan rau tuk i ti khan chim hlah. Nan zei ruang ah dah caan a rauh deuhnak si timi tu kha hngalh khawh kan zuam piak u ti kha i cucu van chim ka duhmi si i i zeitluk in dah lak kan duh ve ko ti si ahcun kan mang tiang dawh kan i mang phanh ko caw. Chun lawng salong kan mang tiang kan i mang phanh ko. Tluk cun hi tu Chin leng government ralkap nih hin lak kan duh ve ko. I tuzing hi drone le tilian ca tlang au si tlawmpal donghnak ka van bet lai i hi drone sining cu tam tuk nan theih dih. I hi Vaurong tlang kan aunak zong ah hin zero drone project an ti ti si ahcun a sawhsawh nan um lo Vaurong nih rian an ṭuan mi tam tuk um hi si si zong ah hin i project ning tin a kal lai cu a kalmi zong si i tikah zoh law 2023 August thla ni 20 ni tilim operation 4 kan rak kah lio ah hin atu lai vila nizan tini kan laknak siseh NLD zung siseh tatkung siseh palik sakhan siseh TBC hmun kip in kan rak kah i cu ahcun zeithla si ti si ahcun kan nau pakhat NLD zung in a rak chuak ti lo kan lungre a thei a hawi le an sauh dih cang zeitin thla si hnga kan ti i biatak tein bom kan thlak lawng si loin ma cucun cunglei in drone in kan kawl i kan hmuh a kut te a kan zoh hitin kut te a kan piahmi kan hmuh horkuang a rak um i mah te cu kan hmuh i an va kal ṭhan i minung pahra hlei nga nih an va lak i ma cucu hma a rak hliam tikah a ke zong kha a puah dih caan suimilam pakhat rau usih law khi a thi khal ti lai a thi lai cucu kan va hmuh drone in kan zoh i cucun zeithla siri ti sian mah tili operation tari lio ṭhiamṭhiam ahcun atu NLD kan timi ralhrang kan rak kah lio hin minung pasarih an rak chawk kho lo kan nau le an hawi le khi sauh ding mi khi si cang i an sauh kho lo an karceh hna ralhrang minung 30 hrawng nih kan lungre a thei set lo ko ralkap kha drone kan thlak lai rak chok u kan ti i set set in suimilam cheu tluk mu drone kan chawhter kan zuanter cu i kan thlak hnu lawng minung pasarih ralhrang nih hrenmi kha an rak chuak le thim duhmi cu zei si ti si ahcun khi ral teinak lawng si loin kan himnak ding ca zong zeitluk in drone rak rak biapit ti hi hika zawn ah kan hngalh dihmi ka si atu Thantlang laknak siseh yi zong ah siseh Lai vila kan lak ning catkung kan lak ning vialte chim hau lo nan theih dih cucu tu zingka van aupi mi drone hi zeitluk in dah biapit Thantlang lak khawhnak ding ah raltuknak ah cucun zeithla siri ti si ahcun tilian ruangah tu ah kan mipi kan har i Thantlang khuachung ah ralhrang kahnak in tilet kan pah cuahmah lio si, tirhah kan pah cuahmah lio si. Myanmar ram a laifang ah ummi kan mipi hna ti nih a den cuahmah lio hna si. I September thla ni sarih in hin niruk in Tuluk ram in van chuak i Ṭawngṭeo pin le in khin Bingkala pin le on a van ra i khati khan kan ram chung a rak lut mi si. Hi thachia hi minung tampi an nunnak a liam an tlau ti zong tampi kan theih cangmi si. Zoh u law kan ram ah Myanmar ram chungah hi thlichia tilet a harnak hi kan ton hlan deuh te hin kan hnung thla ah Thailand ram a rak cang bal. I Thailand ram a rak can lio ahcun zei thil ti siat a cozah nih si ko chung helicopter an lak hna an dawi hna a thi ding ko mi zong kha minung tam tuk an khamh hna din ei awk a nei lomi tin a hremmi hna kha tampi kha ti kan cozah nih a pek a bawmh hna. Na na in zoh u law kan nih hi kan ram chungah a cangmi nan theih dih. Sagaing ramṭhen Makuai, Kachin, Karen Kaya, Naypyidaw tiangin hi tluk in harnak an tong. Cozah pahnih kan um tikah ral Min Aung Hlaing le acozah nih lung an bawm hna lo. An bawmhmi hna cu Naypyidaw an umnak hmunhma ti a van phak hnu lawngah pathum pali te an chuah i khakha tarnu tarpa an hei zoh hna. I chim duhmi cu zei si ti si ahcun hi mipi nih harnak kan ton tikah hin a kan zoh sawhtu si. A kan zoh sawhtu si. Cucu Min Aung Hlaing cozah si. Mipi thih lo, mipi ngaihchiatnak zeihmanh a relmi si lo. A kan thattu si. Na nain kam khat le cozah um rihmi cu mipi cozah pitu suya kan timi kan ram chungah tu ser cuahmah mi um. Na tikah mah le mah kha i bawmhchanh khi kan hau. Zoh u law, hi tluk tilian ruangah hin hi tluk i kan i bawmhchanh lo si si ahcun PDF vialte tlangcung hriamtlai KNU te KIA te raldohnak a hnohsiat dih cang. Mipi zohkhenh an hau. Kannih cu mipi nih harnak nan ton a si si ahcun raltuknak hi nakin kan mipi harsatnak hi kan zoh chih pengmi si caah hin mipi nih har tuk in nan um lio ah ral kan dap kan do kho bak lo. Nanan mi ong hla nih cun khuih i lak men lai. Cucaah cun mipi hi si kho chung in ngakchia tarnu tarpa serem tein um ding hi kan duh pengmi a si. Cu ve bantuk in PDF cu hna hika zawn ah tiletnak hmunhma ummi hna nih kha bantuk in serem deuh an um lo si cun hi ralhrang dohnak ding ah hin harsanak tampi an ton dingmi kha si. Tikah zoh u law pumpak in bawmh a si. Pumpak in a khua cio in khati khan khi zei kan ti lai bawmchantu KCE a tin ngaingai zong um khawh a si lo tikah bawmh awk bawmh ahcun a nunnak a him dingmi chanh khawh dingmi minung tampi lakah minung tampi a nunnak a liammi an um. Zoh u law nan hmuh lai. A himnak hmunhma a ummi ti nih a khuh dih cang tikah thingkung pakhat cung te ah dawh rul le ngakchia an umṭi hna khi aw. Tarnu tarpa thingkung cung an kai ṭi hna cu. Nain cutluk in rul ṭih a nungmi hmanh nih dawh cutluk in harsat i an um lio ahcun thingkung tang an i dor lio ahcun a cu hna lo kha an va an va lak hna lio ah mu KCE pawl nih mipi mipi chungin. Ka chim tuk in cu bantuk in harnak kan ton lio ahcun minung kan i herh tuk. I Laimi cu thlachiat ruah nun a neimi kan si khah. Kan inn le kan lo rian thideng kan ṭuan hnu kan tlun pa kan inn pa kan lo pa kan hmuh si sen chomh nun neimi kan si kha kan van zuan hnawh lengmang hna kha. I rawl ṭam lio ah rawl khim hnu ah chuncaw kan dangh lai ti khi sullam a nei tuk lem lai an nei tuk lem lo. Pawkhim hnu ah kha cu changreu kan pek lai kan cawk piak lai kan ei lai sullam a nei tuk lem lo. A biapi mi cu pawṭam lio tiah arti pum khat pek kha sunglawi deuh. Cucaah cun hi hi tluk in tilian in harsa in a ummi kan ram mipi zong kan hawile zong si kho chung in har lio caan i bawmh hi a lakka si hrimhrim lai lo an kan herh tuk lio si. Cucaah cun hika zawn ah Thantlang khua chungah tihrah ralhrang tihrah kan pah cuahmah mi caah siseh Kawlrawn lei ah kan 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 mipi cheukhat kan rammi cheukhat harnak a tongmi ca si khawh chung in tu hi ṭuanvo lak a herh lio caan a si. Si khawh chung in thazaang chuah ko hna usih ti kha hika zawn ah a caan sau nawn te van chim ka duhmi siseh law lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm taktak. Khakha si ko ti ding khi si. I tuchun ah Vaurawng phei ah amah kan van sawmnak kong thawng ka van thanh ah khan ka ṭial chih ko kha. Tuzan cu ka ṭial ning tein update a herhmi le bia kan ruah le kaa lunghmuih taktak. Mipi nan tha a nuam lai, nan tha tho lai, thazaang tampi nan ngah lai timi zumhnak Kan ei. Kan i lawm tuk tuzaan i bia na kan ruahmi a ṭha taktak kan ruah khawh lomi, kan rak theih khawh lomi, lungtawi kan i lakmi, kan vuivainak vialte zong vuivai lo dingin kan um cang lai. Kan vuivai ti men lai lo. Hi kan van i fiang put lai. Khati bia a kan ruah khotu kha nan um lengmang hau. I mipi leikap khi cu hi a lang hlat i thawngpang kan theih ning khi si. I thawngpang kong tete ralrinnak na van kan pekmi tete zong kha kanmah leikap mipi leikap zong kan i ralrin dingmi kha kan van ti lengmang nain kapkhat lei in a zeimaw caan ah raldohnak lio i short video khi video tawi tete nan i chiahmi ral ralkan kan ralkap pawl nih nan i chiahmi tete nan zeihmi tete pawl khi ramleng lei supporter pawl zong hi nan sia kan herh hlah u law kan pe hlah u law aho zong hi kan pe hlah u law media zong pe hlah u law khi aho zong khi siherhnak te khin thawng nan kan thanh si le a cutin na ko si timi te khi ca te tawi tete nan van ṭial i nan kan pek tawnmi te khi a za ngai tiah ka ruah le asinain atu cu video clip tete hna khi a hon chuakmi khi fak tuk deuh in ramleng lei mipi kha thawngpang van theihter kha nan sia nan kan herh deuh rua tiah kan ruah tawn i khi bantuk tete tu zong khi mah lei kap zong ah khan van i ring chin lengmang kha nan van i timhtuah chin lengmang mi nan i ral ring chin lengmang mi kan hmuh tikah kanmah lei kap zong kan hna ngam ngai. Sin a chim bantukin Thantlang lak cu kan i focus bak kan duh bak cio i than tuzaan ah bia ngaitu vialte hna Thantlang lak hlan lo nikhat ah fanghra fangkul 30 40 50 ti zong in aa hnek kho paoh kan i hnek lai. Kan thawh a hau. Kha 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 kan thinlung chuai ruah chi usih. E tuzaan ah a rak ṭhumi hna mipi tampi a thong in nan si i bochanmi miphun le ram a dawmi lawngte nan si i kan hna ngam. Nan kut Thantlang operation caah GTRO nih zan fatin tlang an au ve. Cun Chinlung media zong ah an au. Hechet CNF nih emergency fund an au mi zong pek viar kan hau. Ai pehtlai viar, ai pehtlai viar. CDF Hakha nih an au mi zong khi ai pehtlai dih, aa hmang viar, a herh ning in zei paoh kha tutan i mipi nih phaisa kan thawhmi paohpaoh hi aho i kan thawhmi paoh Thantlang operation caah hin aa hmang dih. Cucaah cun nan tha chia hlah u. Rak nanmah le umnak hmunhma le herhnak cio ah lungtho te tu in tho a thotu si kha i zuam cio hna usih. A bikin CNF nih emergency ca an aumi minung pakhat ah rianṭuanmi 500 ti kha rak in hek cio u. Cucun GTRO tilim operation ca timi hrimhrim kha nan thinlung chung i ruah chih u law nikhat ah fang hra fang 20 an tei hlan lo thawh ding an doh chung paoh Thantlang an kah chung paoh kha kan thawh ve awk si ral kan doh ve awk si timi thinlung put in aho paoh lungsau in um hna usih ti kha ka van bet duh i update kan neih sin update van tuahnak caan ta rih seh la ti hodah nei hmasa bik kei hi ka nei rih lo hi. Pakhat te ka nei le keimah nih ka van tuah hmasa la. Ah vei Hniang Khun Sung sinin dollar 150 a rak lut kan i lawm tuk tinak ah kan lunglawmhnak zape bang nak in langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Kei cu mah te kha si. Yang yang nan nei maw? Aw, siasun keimah ka van tuah lai. Pu Van Luai Thang, Thantlang Farrawn, Adelaide khuasa, tilian hartuar ca dollar 100. Pi Hoi Cin, Phaizawng, Western Melbourne, tilian hartuar ca dollar 50. Pi Ṭial Ci, Hriphi, East Melbourne tilian hartuar ca dollar 100 le MIBC Melbourne Emmanuel Baptist Church ah kanmah Khrihfabu an si. Annih hi thla fatin te medical team caah a pe tawn a pe pengmi an si. Atu zong medical team caah dollar 300 an pek. Bawipa nih an umnak cio ah thluachuahnak he lamhruai ko hna seh. Kan i lawm tuk, kut benghnak in lawmhnak langhter u sih. Kan i lawm, kan i lawm taktak petu vialte nan cungah kan i lawm. Atu tilian ca i nan pekmi hi dollar 5000 dollar 5000 cu a chuak cang in ka ka zumh i mu. I a ṭih cia cu si loin kan van fonh dih ahcun dollar 5000 cu a si cang ko. I nan kut nan samhmi ruahnak nan tampi i pek a duhmi tete peknak thei lomi le kha bantuk i bawmhchanh a duhmi hna bawmhchanh khawhnak hnga ding ca kanmah zong nih hi ika hmunhma i tlang kan van aunak kha si i kan i lawm taktak i a si ahcun biakku nih hla fung kha van kan sak piak seh law ka hin biahal ding tete raldoh kong si lo raldoh kong si loin raldoh kong cu kan hal ngam ti nai lo caah khan mu biakku nih hla kan sak piak khawh in kan i chiahmi tete kan hal lai cu tampin. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Uh, atu i ka van sak dingmi hi uh, Kawl hla kha si la le Myo Lin Chet Tusung Thaya timi hla khan thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. အချင်းချင်းခါခါရှုံးလေယုံကြည်တာတွေမစွန့်လွတ်လိုက်ပါနဲ့အန္တရာယ်လေးများပါစေစခင်လန်တွေဖြစ်ပါစေအချင်းတိုင်းထိရှနာခြင်းစေအိုရင်ဟာပဲကြွေဝေဝါလေအနာဂတ်များမောင်းမိုင်းနေလေပဲဒီဘဝရလက်တွေမဖြုတ်ပဲနဲ့မျောလင်းချက်တစုံတရာမပါဝင်ပါပဲပေးစက်ကသာရင်မပြုံးပဲကြော်လွင်နံပြီးခက်ခဲတိုင်းရင်ထဲကမြတာတရားနဲ့မျောလင်းချက်တစုံတရာမပါဝင်ပါပဲပေးစက်ကသာရင်မပြုံးပဲကြော်လွင်နံပြီးခက်ခဲတိုင်းရင်ထဲကမြတာတရားနဲ့ပေးဆက်လာ အချင်းချင်းခါခါရှုံးလေယုံကြည်တာရမစွန့်လွန်စမ်းပါနဲ့အန္တရာယ်လေးများပါစေ Oh ဆုခင်လန်တွေဖြစ်ပါစေအချင်းတိုင်းထိရှငါခြင်းစေ Oh ရင်ဟာပဲကြွေဝေဝါလေအနာဂတ်များမောင်းမိုင်းနေလည်းပဲဒီဘဝရလက်တွေမဖြုတ်ပဲနဲ့မျောလင်းချက်တစုံတရာမပါဝင်ပါပဲပေးစက်ကတာရင်မပြုံးပဲကြော်လွင်နံပြီးခက်ခဲတိုင်းရင်ထဲကမိတာတရားနဲ့မျောလင်းချက်တစုံတရာမပါဝင်ပါပဲပေးစိမ်ပဲရင်ထဲကပြုံးပဲကြော်လွင်နံပြီးခက်ခဲတိုင်းရင်ထဲကမိတာတရားနဲ့အကျုံးလေးမစီနေပါအပြောင်းလေးမဖြစ်နေပါအကူရယူတော့ပြန်မငဲညာနေတော့အထူးလေးမရှိလေအပြောင်းလေးမဖြစ်လေအကူရယူတော့ပြန်မငဲညာနေတော့အထူးလေးမရှိလေအပြောင်းလေးမဖြစ်လေအကူရယူတော့ပြန်မငဲညာနေတော့ ယုံကြည်တာရမစွန့်လွတ်လိုက်ပါနဲ့အနေရလေးများပါစေစကလန်တွေဖြစ်ပါစေအချင်းတိုင်း ꓕꓲ ꓫꓬ ꓥ ꓙꓱ ꓢꓰ ꓳ ꓬꓲ ꓦ ꓑꓯ ꓚꓱꓹ ꓪꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓠ ꓗꓷ ꓟꓬ ꓟꓳꓽ ꓟꓬ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓲ ꓐ ꓪ ꓣ ꓡꓯ ꓓꓵ ꓒꓬꓱ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ Kan i lawm tuk, Biakku. Kawl hlasak khi na aw hi Kawl hlasak ah hin na rak i rem tuk eh. Zei bantuk hla nan sak zong ah nan sak khawh viar ko. Kan i lawm, a ṭha taktak kan i lawm tuk. Asiahcun biahalnak tete ah kan caan kan van hman lai i tuzaan hi atu cu tu hnu suimilam cheu lawng caan kan hmang lai kan nei i tuan deuh tete ah kan ngol cang lai kan ti suimilam pakhat le cheu cu hlan ah cun suimilam pahnih hi kan ṭhu tawn nain atu cu suimilam pakhat le cheu kan ṭhu lai ti kha kan ceih khan deuh ning kan van i timhtuah ning si kan tlinh lai ma tlinh lo maw he ti kha si a ruang cu vaurawng team hi kan ba ve taktak kan ba tak zan khat tete kan van i dinh hmanh ahhin kan i nuam tuk kan i lawm tuk asinain kan i dinh a si ahcun timi kan van ṭhut lo tikah khin zan khat te zan hnih te kan van op zan thum kan op tikah mipi lei kap tete nih phone a kan chawnmi le ca kan kuami tete kha tampi nan um nan van kan hlam tikah a zeima caan ah kan miphun dothlennak ah hin vaurawng team hi san kan tlai lo hlah maw kan i ti lio caan zongah mipi tampi nih nan kan bochannak tete aw le aan le cakuat tete tampi kan don tikah khan thazaang kan van la ṭhan lila i chun nitlak rian a ṭuanmi lawngte kan si. Nikhat ah suimilam pariat pakua pahra 11 12 tiang pumpawcawmnak ah a ṭuan i a bikin kei le bong hi cu construction ṭuan bakmi ka si. Nikhat ah suimilam pakua pahra 11 ka ṭuan caan 12 ka ṭuan caan zong a um i zing pali bak hin ka tho i pangan rian ka ot i cuti bak cun kei hi rian ṭuan vemi ka si. I vaurawng caah hin zan i suimilam pahnih ka ṭhut cun vaurawng program suai ah hin suimilam pakhat hrawng hei ti ko sih a caan i van fon ahcun ni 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 khat ah hin vaurawng program ah hin suimilam pathum chung hrawng hi a tlangpin vaurawng team nih hin ni khat ah suimilam pathum chung cu caan pek a hau tinak ka si kan i timhtuah ning le kan hon ṭhut i kan hon ngol tiang ah hin cun ni khat ah suimilam pathum in pali lakkar hrawng hi program suaitu tete le adang phone chawntu tete da cun vaurawng program bak ah hin cucu suimilam pathum paoh hi cu nikhat ah kan pekmi si tinak khi hon fiang le khi pinah khin adang tete rianṭuannak tampi kan neih tikah khin caan kan neihmi hi a nguh in kan i nguh deih bak lo i cu i zan khat te kan hon op khawh hin kan i lawm tuk kan far le Aizawl ummi pawl zong hi zan khat te zan hnih te kan op lai kan ti an i nomh ning hi khuaruahhar si e kan van thut khawh an i nomh ning khuaruahhar si zing i cei la an kan it lai an van ti an se an van chim ah an i nuam tuk cu bantuk in kanmah zong zei ma caan ah sau deuh hna kan thut tikah khan kan thabat kha zual pu van hi rian tuan lo bak a dawr a zei ma caan a dawr hi a va zoh sawh i a va zoh khawh i khati khan caan pek bakin full time in kan ti ko lai a thu i khual a tlawnnak zong ah a rak thu cutin si Dr. Bawi lila zong khati bantuk zeidang tete rian her kan nei pan khati khan midang kan hawi le tete zong khati khan thazaang ka chuah cio si i a zei ma caan ah cun vaurawng team hi kan ba ve tak kan ba taktak khi si ko zan khat kei hna hi zan khat ko pa hin cun ka chung le zong he ni nuam tuk keimah nomh lawng zong hi si loin ka chung le zong ni nuam cun ka hawi le tiang zong he ni nuam i zeizah cun hawi le hi van thut caan i bia van ceih pi hna i saduh van thah ṭi te hna van i len kai te hna kha an duh cio cu mu kan duh an ngai ve cio te kan tuk te zong kha kan thlau dih cikcek lu hmuh yi pawl kha bantuk kha le khi tikah khin vaurawng i hiti te i zan fate caan kan van pek i mipi lei kap i thazaang nan rak chuah khawh pengmi kan hmuh tikah hin kan thazaang nan si a bikin krawng lei kan ralkap hna thazaang der lonak hnga ding caah ṭhawn peng ve khawhnak hnga ding caah kan nih kha a hnu lei i a dirmi kan si caah khan atu bantukin ṭang thluahmah rih ko hna usih i hnek ko usih kan tuzan ah kan speaker nih a kan chimh bantukin kan i hnek bak kha a hau ti bantukin khan kan i hne peng rih ko lai kan i hnek bak ve tu hi ko cio in i pekchanhnak zong i hne rih ko hna seh ti kha ka van nolh duh caan kha asiahcun hika hin kan GS kha biahalnak A Pu Van nangmah seh biahal na duhmi te um sual si le van hal hmasa u law cu hnu ah cun hal ka duhmi tete a um pah i te cu ka van hal lai pehtlai in. Hello siseh kei cu a donghnak te pakhat te ka hal la le a chimmi chungah ka thinlung a um tukmi te cu comment bantuk in ka van ah chim ta ko la a zei paoh si zongah a pakhatnak bik i a chimmi nihin ni ah kan uh, kan mipi nih kan i fian dingmi nan i fiang ko lai nain kan ralkap nih hin an ṭihmi hi ral a si lo. Vanlawng zong a si lo, lennaci zong a si lo. An ṭihmi cu nangmah le keimah kan lung a dongh kha an ṭih bikmi si. Cucu a chimmi chungin cucu kan mipi nih fiang usih ti ka duh. Cun drone kong ah hin kan chim voi hra kan chim lengmang. Atu pau dothlennak ah kum thum chung kan kalnak ah kei cu ka ti Baibal he hmanh kan i kalh phah cang tiin ka rak ruah tawnmi ka chimmi kha si. Kan chuak le minung cu kan thi ko. Baibal hrim ah a ummi si. Zungzal a nung ding kan si lo nain kum thum chungah kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna zeizat dah a liam. Nu le pa ngakchia in thih za lo ti ko usih zeizat dah a liam. Cucu kan chan cu ma si ko hnga? Hi tiang nung ding lawng cu ma kan si ko hnga ti awk khin a um i nunnak cu Pathian kut ah a um nain hi dothlennak chungah hin cun nunnak hi phaisa in i tlanh khawh a si ti hi kei cu ka hmuh. Cucu atu ah fiang tein a kan chimhmi kan drone hna hi raldohnak lawngah si loin minung a thi dingmi ralkut i a um cangmi hna chanhchuahnak zongah kan hman timi a van chimmi nih khan fiang tuk in a van kan langhter i drone hriamnam kan herh zia kha a van kan fianter. Cun atu ah tilian kong Kawlram laifang i a cangmi tilian kong ah vaurawng nih kan au la tiah kan ti ah hi tluk dothlen lio ah hi tluk ral lio ah kanmah hmanh i zoh i zohkhenh lo lio ah acu khitiang i khua va hngalh cu hei ti phun i ca a ṭialmi kan um ruahnak bia zong in a chimmi kan um Atu ah a van kan chimh kha tar le rul hna kha thingkung ah an kaiṭi. Kha harnak an ton lio ah rul nih a cu hna lo ti kha aw. A sullam cu rul cu cuk a hmang bakmi minung he i ton ahcun cuk a hmang bakmi a cuk hna lomi kha rul hmanh nih a bawmh hna ti khawh si. Cu tluk cun harnak kan ton lio ah hin pakhat le pakhat i zohkhenh le i zuanhnawh a herh ning hi khuaruahhar khi si. Cun nihin i dothlennak, pau dothlennak hi Chin dothlennak lawng a si lo. Kawlram pumpi dothlennak a si i Kawlram pumpi i uh, cozah ṭhalo min awng hla a dotu paohpaoh hi kan reng ai khat dih. Ai daw dih dingmi le ai zuanhnawhmi, ai veng dingmi lawngte kan dihlak in kan si dih. Cucu nihin ah kokek puicimhnak nih harnak nih a van kan tlut tikah kan si khawh tawk te i kan i bawmhchanh hi Pathian zong nih a duh i kan rian hrimhrim zong a si. Khrihfa kan rian lawng zong a si lo. Buddhist pawl nih kha Facebook ah nan hmuh ko kha Kawl min timi le Asuro pawl nih zeizat dah tangka kha an hlut anmah holh in Cu tluk dirhmun kan si lio ah ahohmanh tilian atu bantuk hartuarmi bawmhnak kan tuahmi ah hin vuivai hngin hlah usih ti kha atu ah kan ralbawipa nih a kan chimhmi chungin cucu kan van hmuh khawhmi si. Cun a van chim kha AA raldoh ning bantuk zong hi hin kan doh ve hna awk a si ko. Thih kan ṭih ne ah zei cu dah raldoh cu a hau ne, ngol ding si ko ti te hna i a ruat zong kan um pah kho. Hi zawn ah atu ah van kan chim kho. Communist bantuk in ral kan do lo. Ral kan tei ṭung lai, kan him khawhnak bik kha Chinmi cu milu tlawm kan si, kan him khawhnak ding kha a pakhatnak ah chia in ral himbawm deuh tein ral teitu kha kan hmuitinh a si tiah a timi kha kan zapi nih kan van i fiang lai ti kha ka zumhmi cucu a van kan chimhmi chungin ka thinlung a ummi i keimah lungkal hoih zong a si caah ka van i lunghmui tuk le cucu ka van lakter ta. A donghnak bik ah biahalnak ah leh a har ngai lai nain van han hal ta ka duhmi cu nihin ni tilim operation 4 ah hitiang kan rau cang ni sawm nga reng lo ni 60 dengmang kan rau cang Mahia hin te atu i a tangmi ralhrang pawl khi sau kan rau ti hnga maw timi te kha chim cu har ngai lai nain mu cu te cu ka van hal ta. Kan mipi nih an hngah hlang tuk caah kan hal bia mu. Kan van leh colh lai maw? Mm. Si. Ah, siseh law. Vai ah kan tei ding maw tei ding lo ti kha vai biahalnak si rua tin ka ruah le si vai ah mi dong hlain le atu Thantlang ami ralkap nih a kan ngamh ngai nak cu atu kan chim pengmi ka si ko. I pakhatnak ah hriam an nei lo ti ka si. A pahnihnak ah khi caan sau an cat lo ti ka si. Le hriam an nei lo a kan ti a kan ti lengmang mi chungah cun kan chimmi ka si ko. An hman an neihmi cu kan neih dih ve cu aw. An hman khawhmi cu kan hman khawh ve ko. Le vanlawng an ti le kan vanlawng cu kan chim lengmang ve mi ka si ko. Le kha ka si le caan sau an celh lo a kan ti i anmah ma celh deuh la kanmah thlarau tuk ah mu khakha phi chuak thluahmah mi ka si. I tutan kan ral tuknak hi vai zei kan ti lai a biapi tuk tiah kan chim lengmang mi ka si i caan sau an celh lo an kan ti i zeitluk caan sau dah ral teinak dingah hi Chinland government ralkap nih hi commitment kan neih mipi zong nih zeitluk dah kan i hnek khawh timi kha a lang ding ka si. Cucaah cun atu ah kan chim lengmang chan khan khi kan teinak ding hi a caan kong cu kan chim kho lo na nain kei cu Pathian min ti kha ka chim khawh awk. Ral kan tei mi ka zoh tikah hin keimah pumpak ka zoh tikah hin kan mitthli a rak tlak tuk lio caan ti kha Pathian nih teinak a kan pek ko ti kha tu kha pakhatnak zong kan ka chimmi kha si. Cucaah cun i Thantlang khuachung i kan chuah tak hi kan mitthli a tlak tuk caan i cucun kan inn le kan lo a kan khangh piak caan ti hin teinak a kan pek ko lai ti cu ka zumh bak. Teinak a kan pek ko lai hi kan dirhmun a har tuk lio caan te hin ti khi ka zumh bak mi ka si. Cucaah cun khi a caan kong tu kha cu Pathian nawl kha si i nan ruah lo leng in thil khi tampi khi khi ai thleng ko lai. I thaizing zong ai thleng kho, kip zong ai thleng kho, tu hnu zarh khat zong ai thleng kho. Cucaah cun i kan lung ai awṭawm mi kha i awṭawm duh hlah seh, i awṭawm hlah seh. A ṭha bik in zeitluk a harmi dirhmun kan phak zongah a ṭha bik in kan i zuam peng ko. Cucu i zei kan ti la a caan kong tu kha cu Pathian nawl si ko si lo mu. Kanmah nih kan chim ah khan cun lih chim hna kan lo sual lai. Na nain caan cu kan rau tuk theng lai lo ti kha cu kanmah zong nih ṭha bik in kan i zuam mi cungah khan mu. Hika zong mipi sinah van chim kan chim khawhmi si seh law tampi lawmhnak ngei. Pu Van le kan nih pawl he kan i ngaih tuk cang le pei rumro ka ka kan mipi ah Thantlang kan van lak khawh cang timi thawng nan van kan thanh te tik ding hi kan i ngaih ko kan thlacamnak zong si mipi ramleng ummi vialte. Siseh, keimah biahalnak pakhat hnih te van tuah ta ka duhmi te um le atu Thantlang operation hi tilim operation a voi linak tiang zong cu si tikah hin dih le heu mi hi a va tam taktak lai khakha cu a chim phung zong kha va si lo caah khan takhan dih heu mi kha va tam lai. Atu Thantlang khua nih hin atu kan dothlennak Thantlang khua i raltuknak nih hin atu kan dothlennak budget hi zeimazat hi cu a van kan chukhnuk mi ah khin a cang Thantlang peng dirhmun zong in siseh a bik in Thantlang peng hi kan dothlennak ah phaisa thazaang funtomnak bik le ka dang hmun dang tete atu vaurawng tlang kan aunak hmanh ah hin Thantlang peng minung kha a bik in hon chuah chawva hon chuah deuh bik kha an si tikah khin atu Thantlang van la kho kan van lak khawh tikah hin kan lak hoi Pathian a kan zaangfah lai i kan lak khawh tikah hin kan ral dohnak caah hin zeitluk in dah khi a hlawk a ṭhathnem kan ti lai cu ti khi kan thazaang a van kan kan dihlak in kan Chin kan miphun dihlak huap in kan thazaang ṭhawnnak ding caan zeitluk in dah man a neih lai ti tiang pawl khi khi pawl khi hal ka van in duhmi si hal zia zong kha ka van thiam lo ngai nain ka hei chim duhmi tu cu Thantlang kan van lak dih tikah hin cun kan dothlennak a sing i vuk rang deuh pi khin ṭhawng deuh pi khin a kal kho ko lai lo maw ti kha van chim duhmi si. Si, Pu Mawi na biahalnak ka ṭha ngai i khakha ka van chim pah lengmang mi kha si. Cu hlan zong ka chim tawn. I atu hi atu cu uh, hi tilim operation 4 ca tlang kan au kan ti CDF Thantlang ca si lo hi aw. Chinland government ralkap ca a si. Hi kan Chin ram dihlak mu uh, aiawh in uh, hriamtlai phu ca a si. Le hi uh, kahdohnak a cangmi cungah hin Chinland government hruainak in kan kal i CDF hruainak le CNA hruainak ti si loin mu Chinland government min in ral kan do. Le dotkhat hnu dotkhat in a kal dingmi kan si tikah i kan thazaang zeitluk in dah a ṭhawn, zeitluk in dah a der, kan dirhmun zeitluk dah ai thlen timi Thantlang kan kahnak nih tuk hmual a ngeihter lai. Cucu tuan zong ka chim cang. A pakhatnak ah hriamtlai kan si i phu dang phu dang in kan um hna. I hmuhton timi hi a har pah. Nain hmunkhat i ral kan doh hi Chinland government a van dir hnu in i hriamtlai phu phu lengah phu le hmunkhat i van i fon hi caan kan a sau rih lo. Caan tlawmpal ti lawng kan kal rih. Cucaan hmunkhat i ralkap a simi hriamtlai a simi rawl ei ṭi thinlung i theih ṭi a rak biapi tuk. Atu ah hmunkhat ah caan sau deuh kan ummi nih hin hi hriamtlai pakhat le pakhat kan i dawtnak a fehter, kan i sengtlaihnak a fehter, kan thinlung ai a khahter. Cucu unity kan sinak ah tam tuk hi nih hin a kan bawmh. Cucu a rak biapi taktakmi tu hi caan a sau kan ti nain kam khat lei ah a ṭhatnak tampi a rak kan chuahpi. Pakhat. Cucun zei thil ti sen Thantlang cu tu kan chim na caan khan khi zei kan ti lai miu ting ṭeih puai dirhmun ahcun a har bik mi si te lai ti kha kan i ruahchan bak. Kan i ruahchan rualrual in a har ko. Le hi a harmi chungah hin ralhrang zong nih biuha strategy special a ṭha bakmi anmah nih an ruah ning nak leng tiang in biuha zong an chuahmi um men lai. Cucu zei thil si ti si ahcun atu ṭatkung kan lak, awtu tlang kan lak, hi tikah cun a dih kho men ko ti kan ruah na nain an pil i zeitin dak hi biuha an suai lengmang i khati tuchun tiang an i chang kho. Le cu bantuk in biuha an hmanmi siseh, kha vialte hi miuting ṭeih puai atu bantuk in a har taktakmi dirhmun ah hin kanmah lei zong nih khaman a tlaitu nih biuha a suaitu nih zei kan ti lai tam tuk khi biuha suainak ah miuh dang dirhmun tei khawhnak dingah dotkhat hnu dotkhat kalnak dingah tactically in khi zei kan ti lai biuha suai thiamnak ah ralhrang nih an hmanmi biuha chungin tuk khi fimnak biuha suai thiamnak hi Thantlang kahdohnak hin a kan pek. Pahnihnak. Cun a pathumnak te zei thil si rih ti si ahcun atu ah zoh u law hihi Thantlang cu kah cu har bakmi si caw ralkap hrimhrim lila zong hi CNA kan si ah CDF phu kan si ah confidence tam taktak hi Thantlang kan lak khawh cun a kai lai. Confidence kai tuk lai. A fiang. Cucu zei thil si a har tukmi si caw tu Thantlang kah hi mu har tukmi si. A har tukmi kan kah cuahmah mi khi zei kan ti ralhrang zong a ṭhawng bakmi a khong bakmi kan kahmi hna a si tikah hin zoh u law khi atu lio cun Kawl ralkap zong hi bulong tinṭan an i pe i caan sau an i pe hlei ve ti lo cu caan an nei lo. Nain kan nih cu zoh u law hi Thantlang kan kah i a thla thlai kan rohmi hi a kum kum i bulong tinṭan kainak in a ṭha deuh ti khi ka ruahmi khi si. Kan training ṭha taktak a si ti khi cu ka ruah ning khi si. Cucaah cun i atu hi Thantlang kan kahnak ah hin hi kan tei tikah hin miu dot khat hnu dot khat in hi kan kal te lai. Cucaah cun tam tuk hika zawn ah Thantlang hi operation kong nih hin kan thazaang a kan ṭhawnter te lai. Cucu zei thil si rih ti si ahcun zoh law Chin ralkap timi hi Min Aung Hlaing a kan nek ngai cu aw. A kan nek ngaimi zeitluk in dah Chinland government ralkap hi an ṭhawn timi khi hi impact a tuah dingmi si. Zeitluk in dah an thazaang a ṭhawn timi khi an i fiang bak lai tutan Thantlang kan lak khawh cun na fiang lai. Cucaah cun i zei kan ti lai Chinland government min in CC min in Chinram kilvennak ding caah siseh new a tangmi Falam siseh Tidim Hakha kan kah te tik i a kan bawmchantu ah hin ṭhathnemnak tampi a kan chuahpi ding si. Thantlang kah cu biapi kan ti, zei paoh nih kan theih. Nain cu phen ahcun hi kahdohnak Thantlang kan lak a biapit lawng si loin experience a ya in tam tuk hi Thantlang kahdohnak nih hin hi a kan ṭhathnempi mi khi thil khi a kan chuahpi mi khi a um te lai ti khi hika zawn ah khi keimah pumpak ruahnak hna cun fiang tuk khin mu atu na biahalnak khan kei cu van in leh khi ka duhmi si pu mawi mah kha fiang tak maw tampi kai lawm. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Hi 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 ka ruah bak ve mi si Thantlang van lak i kan ralkap alzei lei kap poh i thazaang van ṭhawnter ding van ṭhan ding mi kha siseh a rak kan zohtu mizapi pakhat te van thawng thanh kan duhmi hna a um. Thaizan hi kan i din lai, kan i din kho, program kan suai lo. Asinain ruah lo pi zong in ṭhut khawh si. Thaizan program kan suai lo. Ninga zan Friday night ah Chinland Council, Chinland acozah lei in upa pahnih an rak ṭhu lai. Program ṭha tein suai cia dih si. Cun zarh Sunday night in hmaizarh chung paohpaoh khi Chinland acozah Chinland Council i a kan hruaitu kan pale paohpaoh zan khat ah minung pahnih in an rak ṭhu peng lai. Cun a lenglei nih atu bantukin kan sawm khawhmi hna kha kan van telh dingmi hna kha minung pakhat tete kha a lengmi kha kan van telh hna lai. Le anmah program in caan hmang ding kan si lai, anmah nih an kan hruai lai. I cu he pehtlai tu zan ah hika kan GS nih a kan chim bantukin a rauh hlan ah CDG timi Chinland Defense Group minung pakhat ah dollar thongkhat in member luhnak kan timi ama khan khi kan timi group Chinland Defense Group timi kha khi ah khin tlang kan au pah chih te lai thawngthanhnak kan ti lai cu tlang au pah ti tikah khan mi cu atu i kan GS nih a chimmi Chinland acozah ralkap ṭhawnnak ding caah hriamnam le zenkuan zalhnak ding caah ti i kan timi kha a si. Kan i focus bikmi cu Chinland acozah ralkap ṭhawnter ding mah ca lawngah budget hriamnam cawknak, zenkuan cawknak lawngah kha phaisa hmuhmi paohpaoh kha hman a si lai ti kha kan i tinhmi si. Cucaah cun Chinland Council chairman kan chairman Pu Zing Cung hruainak in theihpinak in statement zong kan rak chuah cang. CDG nih ṭha tein statement kan rak chuah cang. Thaizing kiptuh lei ah contact person tete cuka ram ah cuka phaisa pek khawhnak contact person tete kan finance team le rianṭuantu tete zong kha official tein kan rak chuah ṭhan lai. Hmaizerh lei khin cun tlang kan hun au pah chih cang lai i minung pakhat ah dollar thongkhat a si lai i kaam lo bu kan ti ko lai. Kan miphun dothlennak kan tei hlan lo a herh ning in a cawltu bu ti kha si. Atu hi kan sayin ning a si si ahcun minung 60 deng minung 60 hrawng nih phaisa minung pakhat ah thongkhat in kan thawh cang. Kha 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 lektuai ah phaisa a chuak cangmi si. I kha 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 thong ka van in thanh hna. Miphun dirkamhtu bu timi ama khan fek thup i a dirmi kha hmaizarh lei in cun tlang kan van au pah chih lai. Official in statement kan chuah cang, thawngthanhnak kan tuah dih cang timi te kha thawng ka van in thanh pa duh hna. Asiahcun update tuah dingmi Dr. Boy na nei theo lai. Update tuah dingmi kan nei theo lai. Update van tuah si seh law a donghnak ah hika hin sia pek nih kan GS nih biachimnak a van neih lai yang nih donghnak na van kan tuah piak te lai mu. Keimah ka tuah hmasa la mu. Okay. Pu Ram Kiao, Pu Ram Kiao hi ṭa bantukin kai tlaihmi si u Kiao ka timi si ani hi va ruang a van tho peng ve mi si thau. Kan khua amah nih drone cawknak caah tiah dollar 100 a vun thawh. Cun Ṭhakam Bik nih hartongmi hna caah tiah dollar 100 a vun thawh ṭhan. Cun Van Za Biak nih dollar 100 a vun thawh ve. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmhnak zapei bengnak kan langhter hna usih thotu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Keimah nih ka van peh la. Dawn khuami Hramcung family sinin dollar 100 tilian har tongmi caah van ti cucun Tluang Thang sinin dollar 50 har tongmi caah van ti le mah vial kha se lunglawmhnak zapei van bengh piak hna usih. Van peh ve lai mu. Pu Van Cung Thawng zan chiar te van thawh lengmang mi a birthday lawmhnak caah khan Chinlung ve ah khan motorcycle laksawng an pekmi te cu rua motorcycle pakhat zong a hlut rua tu kha timeline khan diro khan kan hmuh le Chinlung media khan ni tang taktak mi si Whole Food rianṭuan mi si kan Whole Food group zong khan atu ah tangka kha ban tho amah pumpak zong Tilian har tongmi hna ca dollar 50 van thawh ṭhan hi bantuk a ṭangmi hi kan herh hna. Kan i lawm taktak. Uh, cucun ka hin uh, nan thanh ma thanh hna me Ngun H Chin timi kha nan thanh ma uh, ka kha dollar 100 H hi zei dak singa hun hniam ma singa maw zei dak singa kha kha ka Min chim lo ding si tak tha bawi ma kha. Ha? Min chim lo ding si. Oh. Oh, kha. Oh. Se mo. Se se ka ko se. Se se ko chim du lo le mu. Le uh, Pi Sui Thai uh, Pi Sui Thai hi uh, thawh lengmang mi si le hmuh zong ka duh ngai hi hi le uh, dollar 100 uh, drone ca a si mu ni cu ve ah van thawh lengmang mi si ve ca van thawh cang rua ka ti cucun uh, Pi Ngun Kin te nupa Zokhua tilian har tongmi hna caah dollar 50 cun Pi Sui M Van uh, tilian har tongmi hna caah khan dollar 100 ka vel ka si le si kut peknak lawmhnak van langhter hna usih. Le va kan ka te van ca ta ka van duh rim hna cu si tulio tilian har tongmi hna caah kut samh lomi nan um ri ahcun khoika tal vaurong theng si loin ka dang ka dang nan samh ah khan cun a ṭha ko khoika paoh ai khat dih ko asinain hi bantuk lio caan i kan zoh sawh hna si ahcun vei van hna kan tlai lai lo vawlei hna zong kan tlai lai lo i cuahcun khi mah le mah khi hmai khah ding zong si lo zei cu kan ram nih a ton tu a ton a tuarmi hi bochan awk dang zeihmanh kan nei lo kan cu kanmah mipi le mipi kan i zuan hnawh kan i bawmh kan i bawmhchanh dah ti lo khan cun Pathian nih vancung in a hung kan direct in hung kan bawm lai lo i kha Pathian nih khan kanmah minung lila kha hmang in vanmi ah i cang in ai bawm ding khan a kan khitmi a kan thiahmi kan si i cucaah vanmi bantuk si na duh a si ahcun vanmi muisam ken na duh a si ahcun tu bantuk caan ah hin na ti khawh tawk tein mah le mah tuk har, har tuk mi hna bawmchannak nih na thazaang rak chuah ve rak thawh ve u dawtnak nan neih ahcun nan dawtnak kha nan thinlung chung i erh sawsawh ding kha si lo dawtnak cu leng ah chuahter i pek dingmi ka si cu lawng cu dawtnak ai cang thinlung sawsawh i ummi dawtnak dawtnak taktak a si lo cu leng in na chuah i na pek na pek tik hna lawng khan dawtnak hi dawtnak a si love is not love until you give it away an ti dawtnak hi na pek hlan popoh khu cu dawtnak taktak a si rih lo na pek tik lawng dawtnak cu dawtnak ai cang e ti si cu ahcun kut sam khawh rak zuam cio ti te kha ka van tenh ta duh kai lawm. Kan lawm tuk Dr. Bawi. Asi ahcun ka hin kan GS kha biachim ka van in sawm lai i nangmah nih a donghnak na siaherhmi sau nawn te zong poi lo. I cu khawh cun yang nih donghnak a kan tuah piak te lai. Update ka van pe ta lai aw CS kha vaya Pu Thong Zatawng Tinam East Melbourne khuasami si tilian har tuarmi ca dollar 100 kha kut bengnak he van lawm si law kan i lawm tuk kha. Sia chim ko cang. Uh, siseh law uh, donghnak si caah khan tawi tein ka van chim ko lai i uh, hika zawn ah uh, kan pale nih an chim bantukin caan piak zong a har cun uh, cim lo siseh ka zawn ah hika vaurong ṭuanvo ngeitu tlang au team kan ti lai cu nan cungah hin kan i lawm taktak i nan maw hrimhrim lo a fawi lo nana in aw zei si hmanh ah mit ti lai i si kho chung in kan dothlennak chungah cun thazaang kan chuahpiak hram ko u ti kha hika zawn ah nan thabatnak cungah khan van in sawm hna kan duh i hika zawn ah tu zingka ah Vaurong tlangaunak ah bia rak ngai i lat rak zoh i ramchung ramleng kan mipi hna nan cungah kan i lawm hringhran i kan chim sualmi tete um si zong si le ruahzia tu kan thiam hram u ti kha van in nawl ta hna ka duh i e tu cu kan dirhmun kha chim lengmang nak in khan tampi chimnak in khan tampi ṭuan kha herh deuh lio caan kha si. I kan chimmi kha van hrawh i kan ṭuanmi tu ah khan tam deuh van langhter a hauh caan khi a si. Cucaah cun atu kan dirhmun cu nan hngalh dih ko. Thantlang lak kan duh bak. Thantlang lak kan duh tuk ruangah i zei kan ti le biafak te kan chimmi zong um kho men. biadawh lo tete kan chimmi zong um kho men. Atu dirhmun cu zoh u law ceu malau te khi si. Van i hnek ahcun a dih bak ding khi si. Van i hnek ahcun a dih bak ding khi si ko. I zoh u law Lai vila tiang kan lak cang cu mu. Zoh law ralhrang nih an i pehtlak tlaihnak an thri an kan ti lai cu pehtlaihnak siseh zeimawzat an neihnak siseh cu an i channak tete hi kan phelh thluahmah ko kan phelh thluahmah ko. E cucaah cun atu ahcun anmah ralkap caah hin palik sakhan tiang lawng khi khi sohnak ding an nei. I cucu khi pe a pe i tuak meter i tuak a si ahcun meter meter tlawmpal lawng khi si chim ahcun mu kha kha a meng hmanh khi tling ti lo cu hrawnghrang lawng cu hmunhma an nei le kha caah khan dirhmun cu pahnih lawng a um ko a kan thah lai maw kan thah hna lai dah ti kha si ko tlang kan lak khawhnak ding ahcun mah dirhmun cungah khan kan i pai ko i cucaah cun i Thantlang peng mipi hi vialte zoh u law Thantlang i a ummi ralhrang an tam lo cu aw an tam ti lo cu aw cucun khi zei kan ti lai a bawm chantu Min Aung Hlaing nih tampi a bawm kho ti hna lo nain kan nih mipi hi Chinleng kaven ralkap cu zoh u law kan i dannak cu kan pawngkam in a kan dirpitu kan mipi ram chung zong tam tuk an um ramleng zong in tampi nan um a kan dirpitu tam tuk nan um kan thazaang ai dang tuk kan thazaang ai dang tuk i kam khat le zei si ti si ahcun atu hi Thantlang kahdohnak Thantlang laknak ah hin kan nunnak a liam caan zong um hma kan tuar caan zong um kan ngaih a chia ko nanan kan ngaihchiatnak phen ah khin zei um ti si an kan dihlak in ramchung ramleng kan chuak i mah le rian cio ka ṭuan ka si motor mong nih motor in a herhmi thilri an kan chan rawl chumtu nih a herhmi rawl an chumh caw le sia vok le na a neimi nih caw le sia vok le na an kan hlut Khati khan kan ningpi in hmunkhat ah dir in kan ṭan caah hin kam khat le kan ngaih a chiat nak tampi um nain cucu kan hnemhnak a si. Hi tluk in maw kan lung ei rual, hi tluk in maw kan thazaang i kan chuahṭi khawh timi khi tampi khi zei kan ti lai ground dirhmun ah siseh ramleng in kan hmuh khawh lomi thil tam tuk khi a um. Cucaah cun zeitluk in dah Thantlang khua chungah hin ralhrang hi thiang seh ti kan duh ti si ahcun atu bantuk in Thantlang 2021 kan rak chuahka te ah hin zoh u law mirum zong si lo ka chim peng cu aw khi minei zong a si lo nuhmei nu te hmanh nih dawh Thantlang khi kan fale caah tiah phaisa thong sawm nga bakar kan pek cu aw ngai di in tiah khin ummi khi si ko mi sifak te khi si ko na in khi khi chiariat mi nei bak lo in khon mi nei bak lo in thong sawm nga a neih mi te dihlak in a kan pek ko cu aw cu tluk cun i Thantlang lak khawhnak dingah hi nuhmei tiang in cawmtu nei lo tiang in an neih chiah chawva khi an rak chuah cu dirhmun cu si cucaah cun a herh a si siah cun hi kan thingkuang tuni zong kan coih a herh lio caan bak ka si Thantlang laknak ding ah hin cucu a herh bak mi ka si i zoh u law hi Thantlang kan kah cuahmah mi chungah hin catlang pakhat te ai ṭial te ding si aw hi operation vialte ah hin catlang pakhat te chungah mah catlang cu vawlei cung mi nih an rel lai kan miphun dihlak nih an rel lai kan Myanmar ram dihlak nih an rel lai cu an rel te tikah cun zei bantuk tuanbia dah hi ai ṭial te lai timi hi tu hi a fiang thlu rih lo mi si hi aw cu catlang pakhat cungah cun zeitindah kan ṭial te lai biapi tuk cucaah cun hi Thantlang kahdohnak kong he pehtlai in siseh atu har kan ton cuahmah mi Myanmar ram chung khalai ah ummi mi cheukhat kan mipi hna caah siseh a si khawh chung in khi kan herh lio caan te ah hin kan pekmi hi hmual a ngei taktak atu zong hi Thantlang laknak ding caah hin tak deuh in pek a herh lio caan te bak a si ko hi ti kha hika zawn ah donghnak ah van in cah hna ka duh i ral kan tei hlan ah cun ongpuai khan zong kha ngaih tuk duh hlah usih ongpuai khan zong kha ngaih tuk duh hlah usih a caan a za ti tikah ka zawn ah si khawh chung in ral a do cuahmah mi nih khi hriam ai tlaih cuahmah mi hi nih miphun ralkap nih kan tei cu bantuk in thil a cang tiah kan ti tik tu ah khin cucu kan hngak ulaw ongpoi khan tu kha i ngeih tuk hlah usih ti kha hika zawn ah donghnak ah van chim ka duhmi siseh nan dihlak cungah Sidat Thantlang aiawh in kan alawm tuk ti kha Chinleng government aiawh in kan alawm tuk ti kha chim ka duhmi siseh lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk. Ye yang nama kut ah caan kan van pek lai. Siseh, kai kai lawm pu mawi. Arfi a kan pemi kha ka van chim ta la le. Bualtak Par sinin 1200, cun Tluang Cin Zah sinin 520, cun Thawng Lian sinin 20, Maw Sui sinin 20 mah vial kha si le arfi a kan petu cungah khan kan lunglawmhnak zapei van beng ta hna usih law kan i lawm thaizan zongah khan na kan pe ṭhan rih ding in khan kan van sawm hna le tuzan caan ah a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm cun share in siseh comment in siseh a rak kan tuahpiaktu nan chung zongah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Cucun tuzan caan ah a biapi bik in tlang kan aumi drone caah siseh dangdang caah kut a rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh chapmi si. Hmailei zongah kan dothlennak nih hin atu ah kai kan khuallian nih a chim bantukin khan lungdong lo tein zei hi dah an ṭih tuk ti cun lungdong in phaisa tho lo hna hin nan um sual la timi kha an phan tukmi kan phan tuk cio mi si caah khan zei si paoh ah lungdong lo tein ṭan van la thluahmah rih ko hna usih. Teinak hi Bawipa ta si ko, teinak hi Bawipa nih a co hrimhrim ko lai timi kha van chim chih ka duhmi si. Tuzan ah ka hin upek zong kan cun upek ka ti ko le kan GS zong caan na van kan pek le caan sunglawi na tuk na kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih in veng zungzal seh law, in huppheng seh, a damnak zong in pe seh law, nun saunak zong in pe seh. Kan miphun caah hin sullam a ngei taktak mi si law par zungzal hram ko timi kha ka mun in thluachuah van in halpiak kan duhmi si. Tuzan caan ah kanmah Vaurawng team in rak ṭhutu nan cung zong kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim chih ka duh le a donghnak ah keimah nih thla ka van cam ko la mu. Thla kan cam hna lai. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian, a hmasa bik na min thiang thangṭha ko seh. Hramthawk in kan in hal bantukin a dongh tiang nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai caan in sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa, tuzing caan ah na duh lo ning bia kan chim sualmi um ahcun kan ngaithiam law, kan chimmi, kan relmi, kan sakmi hna hin Bawipa kan ram caah a ṭha bik in nangmah nih thaw kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Ralram ah um cuahmah mi kan ṭa le vialte cungah daihnak thluachuah um ko seh. Cunglei ral in veng hna, tanglei ral in veng hna, meithal kuan lak in siseh, bom lak in siseh veng ko hna ti an ca thla kan campiak ṭhan hna. Hliam a tuarmi kan ṭa le kan u le kan nau vialte cungah nangmah nih hnangamnak pe hna law, damnak tling pe hram ko hna ti an ca thla kan cam. An kaltakmi chungkhar cio cungah na thluachuahnak tlung seh law, nangmah nih umpi hna, lamhruai hna, huppheng zungzal ko hna tiah an ca thla kan cam. Zan caan tiang chaw le va a rak thotu an dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A tang rihmi kan caan vialte zong na kut ṭhawng chungah chan in thihnak sang bik i a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Zaten chun ṭha mang ṭha hna u law. Bye bye law. Kan i lawm tuk eh. Live nan that ti lo hi ahodah host si? Dr. Boy nangmah host na si rua.